Tedim pau pen a Tedim a te a bek a sa ding hi leh maw. A Tedim a kisat ma limlim a ei na om ci i pute na pau thim ci ne a tomin maw. A Tedim pau cih a om ma a i pute pen amau na pau khin tai cianga. Tua cianga Tedim pau pen ko a hi a ci thei ding kuamah om lo. Tua a hi a cih nopna pen maw. Tedim hi cih pen, a Tedim pau cih pen Zomi tawh a kikhawm hi lo ahi. Tedim kisat in pau tuamtuamte kitung ngeingai in kiteng in tun zong Tedim ah pau nisim ahi zo kei zong kum sim ah a thak a thak ciang ahi. Tedim pau tawh leh teh i zak ngei lo pau khat ta na zang se uh ahi Tedim pen maw. Pau zong Kukhel zong siam uh ahi. I khuapihpa a paina khat bang tangval ciang uh khel khat ten Tedim sasai ah a seihta bek na lei nop leh zingsang a pai baih ding a na sum va koih ding ciah ziau ding. Sasai te a tawi man lo luai cia a seihta bek deih leh teh a sa ding om nawn lo. Ai cia Tedim a pen a seihta bek na lei nop leh na sum va koih ding ciah ding. A tua banga pau siam lompite kigawmna pau namkipte kituntuahna hong hih tak cianga tua tak pana i pau Zomi kici pau namkim a neite i pau ten tua lai-ah hong kigawm khawm in tua pana amah i pau pen hong piang tawm pan. Ei a Zomi kicite tua mah pepek a na piang khin. Tua cianga a kituam neih zaw deuh pen a tangpi in a Sihzang pau, Teizang pau, Dim pau, Khono pau, Phaileng pau, Saizang pau cih dan a en a kituam neih om maw. Tua a kituam neih khempeuh i pau khat tek kidok khe kawikawi teng kigawm pen a Tedim khua kisat khit cianga a Tedim pau hi. Tua cianga Zomi bupi i pau zat ding pen Dim pau ci ni ci leh Dim pau a zang lo khempeuh in kan kuat pah ding. Tua bang om thei lo ci ni. Teizang pau ci ni leh ci leh a Teizang pau a zang lo khempeuh tua bang om thei kei cia kan kuat ding. Tua cianga a kan kuat ding a om lo, a nei deuh a om lo pen Tedim pau a ci nuam a hi tua ding maw. A dang khat peuhpeuh hi leh no pau kici ding maw. A hiang tua i Tedim pau tua i zat pen a nei tuam om lo. I vek a Khuado khawng ciang ai kei nipi ni ta i upite na an i hun cin i neih bang tek tawi in i nek khop dan a i pau i phal dan tek tua taka kisung te beng beng ki ngom mana hong piang ai cianga a kihaza deuh ding om lo ve. Tua cianga i tangpi tangta zat i pau pen maw. Tua hi leh tuate pau kizang tuan se a ci ding om lo. Tua mana Tedim mi om lo hi ka cih pen na a sa pawl a. Ken bel hoih ka sa khat pen tel in tu internet a tu laitak bang a hawt mahmah laitak. I minam phattuam dang ai nak leh ken bel a hoih ding khat pen. Tua ka hui a zong pawlkhat in a zak nak tua. Khat pa bangin Tedim mi om lo cih mawk pen ci a Tedim te neng se kong sai. Ai a kei dong kul lo a khat in a hi lam pan a te khat man dong bilbel in a kei dong Tedim khua suang hi a cih lo maw. Tedim mi na cih penpen a inn hong gen in, a inn hong gen peuh lecin ken tua na cih pen tua khuate, tua na cih pen tua khuate, a mun hong gen lianlian ding hi ci bilbel a. Amah a tuamtuam pana pai i cia tua pana i tangpi pau kigawm khawm kong piang khat zang khawm leu pen i haza tong lo pen. Tua lo Sihzang pau zang ding ci le a dangte ut lo ding, Teizang ci le ut lo ding, Dim ci le ut lo ding maw cia buaibuai e tua pen maw. Tua cianga tua khui ina a cih nop pen a Tedim ngiat pen na pute sa ci Tedim mi na cih le na khang tom lo ding hi a cih pen maw. A Tedim om ma ei Zomi khang teng beh teng piang khin tai. I pian khit cianga tua i khuapi a kinungsa tai cia kei Tedim mi khawng va ci ken kan leng i khang gui tom lo di leuleu. Tua le nang a nung pian pawl nai ve maw mi nong ci di maw. Ken bel ka thei lam la. Ken bel he pian e ha thei lo ka ta mai. Tua khui in a gen lo. Ken thei ken ka pu gen. Pen. ka pa pa ka tu. Tedim pen na pate neu lai khawngin na kipilh hi leh, tu a tha ka tit khawng gammang tu lak hi. Tua khawng inn na kinei leh na pate na khat hi ci a, inn khat zuak leh mun khat na kilang leh a gen nai leh Tedim i khiatna tua. No thei sa gen gen a mang gen thei gen. Tua kan nuai a bua no. Ta ko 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 gen gen. Tua Tedim mi an bel hen te. E a pawng a thei lo pawng kha te mi. Khan ko bang te mai a lan ka ha Tedim khang te pe. Tedim sa dia ka Tedim pa ci te pawng khan. Tua bua a te a Tedim diam pan a, a Tedim diam Tedim. Pai hi ciang ciang a tua a bual en te pawl Zomite na piang khin hi maw kai cia maw. A tua ten a va san zenzen pen nang kei a Tedim mi ci pen pang pang maw le te tua le a khong piang pawl mi ci maw. Tua ciang a Tedim mi ci om lo ina Tedim pau ci om hi. Kei muhna dan a maw a Tedim mi om lo. Tedim khua sunga te zong kei a Tedim mi hi nga cia a beh kal le Tedim maw, Zo maw, Thado maw, ai kei le Saizang maw, Sihzang maw, khat teitei a na hi kul lai hi. Amah mu zen khat nam teitei maw. Tua ciang a Tedim mi kici pen a iang a Tedim pau. Tua te Zo pau i ci ding hiam, ai kei le Tedim pau i ci ding hiam. Tua pen ei a tangpi a ding a i zat ding a a kihazat tuam ding om lo. Ei i pau tawm tek i gawm khuapa i zat pau hi maw. Kihazat nang om lo. Tua pen i bekin zang thei le kei bang a ci kai. Thu gen na khawng a diak in maw. Hun bei tai.